Yancı köyüniñ camisi. Eski turğan yerde quruldı. Selâm aleyküm. Qaysıñız? Ha, bu baştaşları ğaliba. Tapılğan baştaşlar. Aşağıda ise bu camide muhtarhanege oşağan bir yer. Yerli cemaat bu yerde toplanıp, iftarlar yapa. Yancı köstergiçi. Bu yerde de sofralar. İşler qolay olsun, ağalar! Sağ oluñız. Menüni mümkün baqmağa? Selâm aleyküm. Nasılsıñız? Oh te. Adıñız ne emce? İgeri. Menim adım Mamut. Mamut ağa. Sağ ol. İşleriñiz qolay olsun. Allah razı olsun. Mına Allah qısmet etse, bu nohut şorba olacaq. İnşallah. Ya qısmet etmese, pilâv? E, pilâv da bar. A, pilâv, o, yahşı. Qısmet olsun. Güzel. Nohutlı pilâvnı daa erte men azırlap qoydım. Taşlar. A, mında başta evelden mezarlıq. A, anda tepede edi, da? Mına bu territoriya bütün mezarlıq. Da, videl, videl. Camını cıyıp tizdiler. Selâm aleyküm! Ne yapaysız? Kaçelyada yüresiz, da? Keliñ mında. Bizde camiden sizge bahşış. Man, utanmañ. Assalam aleyküm. Na, daa bir dane. Ma, taña da. Adlarıñız ne? Habib, Edem, Asiye. Habib, Edem ve Asiye. Adlarıñıznen qart oluñız, maşallah. A biz keçtik, siz bizge klass kösterdiñiz, da? A ne içün? Prosto? Da. Keyfimizni köteresiz, da? Для Молодцы, реально развеселили. Habib! Anası, sağ oluñız.